ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ Dinesh Moirang Story Time ꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯦꯜ ꯕꯇꯟ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ngasisu mayamgidamak anauba wari ama puduna lakchari hauzik taminarase Nokpa Amasung Noktaba angan bayukni surphon machuge chingdum machadu pumnamakna ui san anidu mamangda hoiraduna chawba chingdumduga samnana leiriba masagi lauphamdu samphot khoiba chatli ai chawba maitei chawba maitei khara laplingaidagi hona ching aduda onsillaga kanna hai sampot khoiba chatpa chawba maitei chingkhong yoksilakpada ure sipai khara mangonda nongmai onsinduna leirambadu khara duda natana atai kayasu manak nakpa ching marumda leiramgani haibasu chawba khangi singthak tuda sipai gi chawrba kem lei chawrba kem hairibasi chawbana khanjabagi wani sipai hek laisin khibadagi singthak tuda amuktasu karudre chawba karu dabada natte lau singugi matam natana chingya da phawba chatlude hairibasi mada natte magumba atatai natana kanasu changlude matam amadade san senbagini khangde amagini khangde singthak tuda leikhibani chingdonda longna hiplaga uchek paiba yengba natraga mamanaba singbu makhoi gi asaubi mingau kauduna laknaraga kaukhattuna sanaminaba langminaba magi hainabini lairamliba sipai sing adu mana khangba mabu khangbiba sipai sing adu natte inau nauba amadi masana khangna makhut thangatchai chawba anauba sipai thengnabagi khuthiba mangonda anauba natte numit kharani di makhoiga sakhangnanaba hotnabada awaba oigadauri ngasigi oinadi kaidaugadage haiba chawba khangjai chawba nokmi tawi sipai amana masadu yamna cheksin jana nongmai machindu chawbada onchillaga karino hairi sipai duna hairibadu chawba khangde maga thangnariba sipai khudingmakki marol mahak khangde aduna sipai singdugi marol mangonda anoba natte ai chawba maitei laumi mamangda thengnakiba sipai sing aduda haiduna lakraba wahi khara asi nokmi tauraduna chawbana amukkasu hai pau phauna daduna numit khara awaba nangjarbasu mamaidadi maming hairaga adum chatpa yare mabu thadok lamlaga magi lauphamdu tamna chatkhriba san aniduda makhut thilladuna makha tai sampot khoiba chatpani masi hairaga sampot khoibagi mawong matau uttuna sipai singdu khangnanaba hotnai mana tauja saribadu ithau thawoidana sipai amana induna karino hangkhotuna tawi machi marumda lolamba sipai kharasu thoraktuna mabu ikoi silli makhoi masel karino ngangnari sawba pakhatte adum nokli nokna sipai singdugi marakta anokpa sipai ga yawbra koina yeng khangawdana sipai amana chawbagi ye thangba khajaida khupakna thai ayo haina noklaga chawba oiromda uru lei aduga ye thangba khajaidu sipai amada amu onchili madudasu sipai aduna khupakna thajilai ayo haina noklaga chawba ye romda amuk uru lei laina sipai singdu nokpra lona yengi nokpadi lairadana sipai amana tunglomdagi khangkaw kawrai senaba ngamhaudaduna chawba laikhom thoklaba labuk tuda
upna tasili maning thektoktuna saina khol khangi siphai amana sang duna kari karino nganglei chawba leikhom leinang pumtai teiba makhai phuk haugalei khangoudana siphai singdu phak nokthorei chawbodi mapi ira cheli adubu mahak noi siphai singdudagi hena hauna hena kanna nokna bahonai siphai amana makhut tingthoktuna nungsiba khonthok kaya ga loinana chawbu singkhat pige haibagi ingit tawrei chawbu su makhut tingthoi adubu singkhat lamlaga amuk kauthare siphai singdu wawa noi makhut tingthoktuna amuk chawbu singkhat pige tawi chawbu su makhut pi handakti makhoina kawba nangdringaida masa mathanta leikhomda kautharakpa malhanna tasinjai aduga leikhomduda tharo olaga phan chongi siphai singdu noi phara onba makhai noi leikhomda tharo amu oli chongna siphai singdudagi khara thaptok na chongi chongna magi laupham tana lai siphai singdu nokli Surupon machugi chingdum machado siphai singi minokna pumnin nili napi maka ama phawba tahandaba makhai sitnan ukai taklaba chawbugi labukta siphai ama makhong hamli lawlingba laklibi lawringbi sing aduga loinana chawba siphai dugi matawduda chaplepi ingakna makhoi masel yengnai aduga yamna hangoina matil chitnai isu suganai naha oidbi lawringbi kharadi ikai khibana mamai haigatpa ngamde siphai dudi yamna mak ningai dana makhoida onsinduna leiri mamai khajikta phawba leithokte kaino tawribadubo chawbana siphai duda hai hojik law lingadawri basida soire sakta thi yamna chawna lawringbi amanasu airei namaida phanikna kallura siphai du karisu na chungbide ingna tapna makhong hamba kartu loisillaga chinglemna chingthaktuda kari no khara ngang duna kakhatkhi chingthaktudagi siphai khara khekna noklei thijam dabasa lawring bising aduna laukhatli nasattunani naharolna kap tuna halibado khawba yaraba lawdu makhong kangnaba ithong phatingaidani nongmai kapagi makhol khara takhibadu ngarangda nauna thunglakhiba siphai singdu irang langdi nongmai makholdu nakna sutade lapna sutade karam thoklagaba khanbada ithong phatpaga pukning changdi chawba mayumda prap chatningi siphai sing adugi matawduda chatkadabasu amukki ningjing mangjing nei phunggangi lambi sorok kachin koyadu siphai na pumu muram lagani labukta asum leibasu afaba oiroi karigumba lambi samduna chatlabasu ukhiba tarabadi nongmai kablakpa yai siphai gi nongmai di sali lapna ubangamba khulai su lei adudi kaidawgani chawbana khalli khankai khalluraga chawba numit khara tarakpagi adwaida achumba lambida hekta chatlage letle masada leikhom khara taisinjaraga chatpa haurei labukki khong lambiga sorok achaubaga taina phamgi marakta hauriba khongnang pambi adugi mayada siphai mayam leiribadu ui aduga khara lapthoklaga gari machadagina achauba phawba khamduna tonglakpasing pareng lenglaga makhut thangat han badusu ui ngasai mana lakpadadi tahugdabani masina takpadi karino kharadi taure asin chawba hanna akiba poglai masadu ising chingnei luruknana chingthak tudasu lona yengkhat aduga mamit hek usilli khalli ishor ibungo nongmaidadi kapiraktaba khangowdana tungdagi siphai amana kanna laurei karigumba amadi tawrakpa yai
हाइबसी चावबसु खल्लिबनि खन्ना खन्ना खंपेक खंगी नोंमैना काबलक पदौना तवी नुमित खंता ताखिबदौना तवी मसाबु फातजरगा नुकमी तुंगलोमदा ममाई लेथोई यामना सावना सिपाइदु मरोल लोला चंगलई माना पाइरिबा नोंमै मवोंदु कापकदबगी मवोंगनी चावबा तनिक मखुत थांगली आई चाव मैतै लौमी इथोंग फाटपा चटलुबनी लेखोम तैरिबसी उद्रा ngसाइसु आई लंबीसिदा लाकपनी तु असी आइगी लौफमनी सिपाइदुना चावबगी ममाइदा खुपाकना थाजली ममाइदु पाइदुना चावबा अयो अयो हाइदुना उरु लई लैरिङाइदा सिपाइदुना अमुकसु काउरई चावबा फैना तुई सुगतुना चाइना खोल खांगी माना उरु लैबदु सिपाइदुना तौसिनबनी हाइना खनख्रबरा जिंगनबा तना हेना अमुक अकीब पोअलई चाइना खोल खांगबदा चारकलिबा मपीदु उखिदनबा खुलै थुना तैथोई मपीदुसु तौसिनबा ओइना उखिबा तारबदी सिपाइ अमतना माबो थाजबिरारोय चावबा फुक हौगतुना लेपी नोमी तवी फना तौसिनबसु ओइसनु नोमी तौबा माइथोंदी मीबु खक सावहंदी सिपाइ खरसु चेंसिलक्तुना चावबदा संगदोक्तुना सुक्तोक्तुना करिनो हंगली हाइ चावबसु नोमी मागी हाइफम थोकपदु हाइरी अदुबो पाउ फाउनद्रबदुदादी सिपाइसिंग अदु मखोय मसेल मरोल लोनरगा खोंनांग मयादा लैरिबा सिपाइसिंग अदुदा ओनसिंदुना करिनो हाइखी खोंनांग मयागी सिपाइसिंग अदुसु करिनो हाइरई अदुदगी चावबदु इंदुना खोंनांग हौरिबा अदोमदा पुखी नोंमै अचौबा पाइदबा सिपाइ अमना चंगसिलक्तुना चावबदा इंगना तपना करिनो खरा हंगी नोमी चावबन हाई आई चावबा मैतै मखा ताबा नंगदे चावबा लुमांगी मसमदु पाइदुना खोंनांग मरुमदा पुसिनखी नाकंदा येपलिबा नोंमै अतेनबदु सटलगा सिपाइदुना nganglaka hairei mi tai chawba sipaidu makhut loinai mani maitai ni chawba maitai laumi mani laumi ni leikhum tairi bisi udra sipaiduna phuritu lauthoo haiduna ingit tawi chawba phurit lauthoi chawbagi masa sinba thungna sipaiduna yengi ye thangba lengjunggi saruk kharada nomai matondu kit namlaga सिपाइदुना करिनो हाइरी चावब ज्ञान तादे तिंगक माबु कोइसिनदुना लैरिबा सिपाइसिंग अदुदा येंगी सिपाइसिंग अदुगी नोंमैदु मंगोंद लोइन ओनसिल्ली चावब मोमो नोक्के कन्न होटनै अदुबु नोकपा ngamdi नंगंदा नोंमै मतोना चक थिल्ली अंगांग ओइरिङैदा मैना चाखिबा मफम अमदि नंगलदा लै मदुदा हारिबा जाला खंदुना खुम्मी मैना चाखिबनी मै अंगांग ओइरिङैदा मै टिकपदा सिपाइ अदुना चावबबु फुई चावबा ममित उसिन्दुना खांगी हंगनिंगी मैना चाकपा यादबरा दाफम लैबा यादबरा हाइनिंगी नखोइना हारिबदो आई तसेंगना खंगदे आई इचम चंबा लौमीनी नखोइगी येकनबा नत्ते आइबु फुबीगन खल्ली लोन सिदंग खंगनरबदिको मकोक पाइदुना तपना फमथै सिपाइ मना मसम पाइदुना चिंखतली अदुगा करिनो ब्रेंग nganglei अफिंग अफाइ ओइना चावबा मसम पाइरिबा सिपाइदुगी मखुत्तु थंग कंथोई अदुगा मखुत मसा हाइरदुना यामना कन्ना हाइरई क्रिंग क्रोंग सिपाइ सिंदु खंगपेक खंगदुना तुंगलोमदा खंगहन हंदोई चिंगचोंग चावबा मखुत हाई क्रिंग क्रोंग सिपाइ सिंग अदुना चावबु फुई चावबा ममित्ता अंगानबा अमत्तसु उखिदरे हौजिक्ति चावबा सिपाइ उबदा नोक्तरे मसाना साजबा उगी नोंमैदु पाइदुना सिपाइ गुमना ममित मना कोयोट ओतुना चटनिंगबा मफमदा चटपदा
masada akiba amattasu pokti. Mana hai nongmai paibasi nokningdi. Adunani sipai singna noktribasi. Kwai pumnamakpu amukka hanna Dinesh Moirang Story Time gi maikaidagi. Wari asibo hawudagi loiba phawba tabibagidamak ekai khumnaba utchari. Chatliba tha asigi langbal thagi kungani pani panba ningthokaba September thagi tang kuntra. Jannata hizam irabot ki mapok numit ka mari leinaba anokbo wari amamuk puduna lakchage ngasi gi oinadi mayamdagi kainanabagi athang nizari pinabirasi.